Voilà. Donc, yeḍra-d yiwen ubaxix deg ubrid, la moto, voilà l'information, accident de moto, Ɛabid Cemlal. Yewweḍ leɛfu Rebbi, yiwen uqcic, yiwen ilemẓi, ad t-iṛḥem Rebbi, 22 iseggasen di leɛmer-is. Ilaq lemḥadra. Les motos, aṭas les accidents iḍerrun les motos. Mačči ur nesɛi ara iberdan, ur nesɛi ara un environnement anda yiwen ad yettawi la moto. La moto, c'est un danger. Acḥal d yiwen ad yerẓ uqejjir-is, mbeɛd mi ara yerẓ uqejjir-is, il y a un cas akkagi ssneɣ, d leɛtab, leɛtab i netta, i yimawlan-is, i wid s-yettilin akkit. Vraiment, ttḥadaret les motos, mačči d tamurt n les motos dagi. U rnu-yas daɣen i lɛeqliya n warrac-nneɣ, teffeɣ-iten leɛqel, ur ttxemmimen ara, umbeɛd ttawin-d les accidents. Akka ma k-id-yeḍran, vraiment c'est triste, ad t-iṛḥem Rebbi. Ilemẓi-agi, 22 iseggasen di leɛmer-is, donc yeḍra-yas un dérapage d'après akken i d-yewweḍ lexbar, di Ɛabid Cemlal, dagi rrif n temdint n Tizi Uzzu. Aqqim kan deg winat ibaxixen deg ubrid, diɣenni, ṣṣbeḥit-akini, yeḍra-d, mi wwaten yiwen un petit bus akked yiwet tkeṛṛust deg umkan iwumi qqaren Iqracen, gar Frikat akked Draɛ Lmizan. Iḥudd Rebbi, llan kan des blessés légers, setta yemdanen i yeblisin, ilaq lemḥadra, akka wen-id-nniɣ. Ass-akini, yella-d yiwen unejmuɛ cwiya mouvementé deg uxxam n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, neɣ l'APW, l'Assemblée populaire de wilaya, anda d-yella lxilaf gar ifrinen neɣ les élus. Teffeɣ-d yiwet n vidéo akkenni, anda vraiment yekker herwel, amer nebɣu ur d-yettili ara dans une institution akka am tinna, mais diɣenni ilaq tilufa ad tteddunt akken yella di lqanun, ad ttemsefhamen wway gar-asen. Ur neẓri wi yesɛan lḥeqq, wi iḍelmen, ur neḥḍir ara, donc ur nezmir ara ad d-nini d acu yellan. Neẓra kan yella-d amxalaf d ameqqran di l'APW n Tizi Uzzu. Ad neqqim, balak ad d-nawi ɣef d acu d-yetteddun ar zdat, ladɣa deg yidles. Tamezwarut, ass-agi yeffeɣ-d lexbar belli gar 17 ar 20 yulyu ad d-tili tazrigt tis setta, neɣ la sixième édition du Salon national de la poterie n At Xir, neɣ akken s-qqaren nutni, tamesrit taɣelnawt n ufexxar n At Xir. Aṭas n leqdicat ara d-yilin dinna, di taddart n At Lxir, anda rziɣ yiwen ubrid, wwiɣ-d reportage dinna, tzemrem ad tqelbem i Kabylie News Télévision, ad twalim d acu n leqdic, amek i xeddmen tafexxart, talaɣt, akken s-qqaren. Donc, di 17 ar 20 juillet ara d-yili wayakini. Ass n 17 akini dɣa ad yebdu un cycle de chant dakini, leɣna dakini di temdint n Tizi Uzzu, deg umezgun n berra, neɣ le théâtre de plein air Muḥya, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ad d-yili kra n wussan, ɛla kulli ḥal. Tamezwarut, donc, ass n lexmis, 17 juillet, ad iɣenni neɣ ad yecnu Kedim. Kedim, sin ɣer-s ass n ssebt 19 juillet, ad iɣenni Lani Rabaḥ akked Ḥusin Waḥyun. Ass n lexmis 24 juillet, ad iɣenni terbaɛt n Kasba Mon Amour. Sin ɣer-s ass n 25, ass n 25 juillet, lǧemɛa, ad tɣenni Tayaqut. Syin ɣer-s ass n 30 juillet, ad tɣenni Ṭawes Arḥab. Donc, di théâtre plein air Muḥya n temdint n Tizi Uzzu, icudden, iṭɛen ar la Maison de la Culture Mulud At Mɛemmer. Donc, Muḥya, théâtre plein air Muḥya, la Maison de la Culture. Acu kan, akeččum ar wayakini, ayen yeɛnan Kidim, Lani Rabaḥ akked Ṭawes Arḥab, akeččum s 500 idinaren, win yebɣan ad yeḥḍer, 500 idinaren, c'est rien du tout, hein, par rapport ma twaliḍ un grand artiste comme Lani Rabaḥ, 500 idinaren, c'est presque gratuit, on peut dire gratuit. Ma d Tayaqut nettat ad tecnu baṭel, donc mačči ad tecnu baṭel, les organisateurs sersen-d gratuit ara tecnu, am nettat am Casbah Mon Amour. Umbeɛd di ɣuct akini, di ɣuct ad ilin, ad smektaɣ kan, ad yili ccna diɣenni dagi i tmurt n Leqbayel, amezwaru Lunis Ayt Mengellat, ass n 2 ɣuct ad yecnu deg unnar n Tegzirt. Ass n 7 ɣuct ad yecnu deg At Wasif. Ass n 15 ɣuct ad yecnu deg Amiẓur. Ass n 22 ɣuct ad yecnu di la plage Karubi Uẓeffun. Wagi d Lunis Ayt Mengellat. Di tama-s, Ɛli Ɛemran ad yecnu ass n 23 ɣuct di la plage Karubi Uẓeffun. Ɛellawa netta yecnan melmi dagini deg unnar umenzu n Nuvember, ad yecnu ass n 3 ɣuct deg unnar n Tegzirt, ass n 8 ɣuct ad yecnu deg unnar n At Wasif, ass n 14 ɣuct ad yecnu deg unnar n Amiẓur, ass n 21 ɣuct ad yecnu di la plage Karubi deg Uẓeffun. Voilà, ad yili diɣenni un festival de poésie, surfet-iyi, un festival de la poésie amaziɣ Akal Amellal Mqira deg 21 ar 23 ɣuct, wid yebɣan ad participin, ad participin, ad ssiwlen ar numru-wat-akini, dɣa ma zemreɣ ad ten-id-walim. Numru-wat-akini. Ur ttbinen ara akkagi. Malheureusement, ur ttbinen ara akkagi. Teqqel-d l'image. Donc, voilà, wagi i d isallen i d-ḥawceɣ i wass-agi. Tizi Uzzu, aql-aɣ tura yiwet lḥala d lḥamu, aql-i s tqammact, d lḥamu, lḥamu ameqqran. Voilà. D lḥamu, lḥala, tegnawt, llan isigna, mais ay asmi terɛed ur tewwet, ulac acu d-iɣellin, malheureusement. Donc, ha-tt-a, tamdint n Tizi Uzzu, tamdint n wass. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ akkagi le point de la situation. Balak kan ad d-smektiɣ di la revue de presse, aṭas n lehdur i yetteddun ɣef les recrutements de la JSK, mais rien d'officiel. La page officielle de la JSK attan figée complètement depuis le 8 juillet, ulac acu i d-yeffɣen deg-s. Depuis le 8 juillet, ulac acu i d-yeffɣen deg-s. Tteffɣent-d akka lexbarat nniḍen ɣef la JSK, mais rien d'officiel. Donc, axir ad t-id-nini akkagi. Deg uɣmis compétition ass-agi, wwin-d ɣef Berkane, ad yili snat trebbuyaɛ tiberraniyin, donc, i yebɣan ad t-awin, meɛna ulac rien de concret. la direction n la JSK, apparemment ur teqbil ara, waqila ad as-tserreḥ, gar-asen Zimbabwe. Voilà. Yiwet terbaɛt nniḍen s tayeḍ, la Belgique. Ɛla ḥsab akken t-id-yewwi uɣmis Compétition. Donc, voilà, aql-aɣ tameddit n Tizi Wezzu, nniɣ-awen, vraiment, Cercur TV, voilà. Attan temdint n Tizi Wezzu. Iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.